Ainult EMT 3G võrgus saad teha nüüd kõrgkvaliteedilisi kõnesid. HD kõne ehk kõrgkvaliteediline kõne tagab mobiilkõnede tegemisel kvaliteetse ja puhta heli. Mul on kella 4 loeng, kus ma lähen käin trennist läbi ja pärast seda me saame nendega muidugi kokku. Mulle meeldib see kontserdi mõte kõige rohkem. Lähme kontserdile, eks? Aga kas see Triinul Eestis? HD kõne korral väheneb märgatavalt taustmüra ning seetõttu on HD kõned oluliselt selgemad ja puhtamad. HD kõne kasulikus tuleb kõige selgemini esile kõrgema müratasemega ümbruskonnas. Jaa, praegu on kõik suurepärane. Õigemini oleme isegi mõned päevad graafikust ees, mis on hea tulemus, arvestades, et oli ka ootamatusi. Jaa, ma püüan praegu kokku panna prognoosi selle kohta, millal ja millises järjekorras me täpselt alustada saame järgmiste tööetappidega. Hiljemalt neljapäevaks. Just. Uut kõnekvaliteeti saad nautida kõikide uuemate nutitelefonidega. Uus kõnekvaliteet. Esimesena Eestis.